wrth i ni agosau at yr egwyl Caerdydd sydd ar sgrym. Ieuan Davies i basio mas i Steff Emmanuel sy'n penderfynu mynd amdani, ond yn torri'r dacl gyntaf, ond methu mynd trwyddo'r ail dacl. Ieuan Davies syth yno, unwaith eto'n penderfynu mynd amdani. Harry Wilde yn camu mewn fel mewnwr, ond Ieuan Emmanuel sy'n newydd ymlaen yn ymateb yn gloi, yn gorffen y gwaith ar ôl i'w frawd Steff ddechrau y cymal. 20 munud i fynd a dim ond un cais i ni wedi gweld drwy'r gêm yn gyfan. Pen-y-bont yn rheoli, mae'r bêl yn cael ei lledu yn gloi a Joseph Gatt yn gorffen yn daclus. Wel, mae hynny wedi codi'r dorf, mae'r momentum o'r diwedd yn ôl gyda'r tîm cartre. Wel, mae Caerdydd wedi ymateb ar unwaith reit wrth y linell gais. Pen-y-bont, y lein wedi chymryd yn lan. Ysgarmes symudol yn gosod sylfaen a'r bachwr 16, Alun Rhys yn gorfodi ffordd drosodd ac yn hawlio'r cais. Chi'n ffili help teimlo, mae tîm y brif ddinas sydd ar momentum ar hyn o bryd. Caerdydd yn ddwfn o fewn dwy ar huged. Pen-y-bont, ysgarmes yn ffurfio ac yn symud yn gloi, a Ben Fry sydd yn y cefn, a sdim byd am i stopio fe. Ieuan Davies yn symud y bêl yn gloi, mae'n mynd drwy'r dwylo. Ben Fry yn cymryd y bêl, ond yn rhyddhau yn gloi. Mae'r bêl yn cael ei daflu mas, yn lledanu Matty Young, sy'n gweld y bwlch ac yn pasio Iwan Stevens sydd yn gorffen ar yr asgell am y pedwerydd cais y diwrnod, a phwynt bonus i'r tîm o Gaerdydd. Sgrym i Ben-y-bont. Maen nhw dal heb bildio, yn taflu'r bêl yn llydan. Ond dyna i chi dacl gan Iwan Stevens, ac mae'r bêl bellach yn wylo Steff Emmanuel sydd yn rhithro tuag at y llinell gais ac yn manteisio'n llawn ar y camgymeriad, a hynny yn sicr yn selio'r gêm. Oedd hi'n gystadleuaeth agos yn gynnar yn y gêm, ond yn y pen draw, dyfnder, disgybleth ac uniondeb Caerdydd yn gwneud y gwahaniaeth, a nhw yn mynd gytre i'r brifddinas gyda 6 phwynt. Pen-y-bont 10, 33 i'r ymwelwyr.